Gdzie jest? Dzieci na lewo, nie? To mam dwa. Tak, tam jest. Już słyszałam opowieści wczorajsze. Już teraz jest przynoszę. Wystrojona? Dziewczynom mało za mało nie dostało. Tak, o zobacz. Tak. Nie, ja przyszłam 20 Wolno? Jeszcze masz jakieś pytania, co ja tam mam? Dużo miło. Janek, a tu który mówię, że będą dziewczynki. I co, ja siuję one na dłuższe imię. Tak jak my. Cześć. Ale i co? Dobra, dzięki, fajnie. Dzięki za film robię od nas. Dziękujemy. Witam, cześć.